Saluton, kai bonvenon al nova eldono de legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri altnivela muziko, presentante senioron Johnny Carpenter. Amrakonto laŭtlegita en 7 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la duan parton. Reen al lernejo festo. Semajno pasas ekde la konversacio, kaj la onidiro disvastiĝas. Se ili volos scii pli, ili devos demandi la bandanojn de tiu tempo. Kaj la 3 knabinoj certe renkontos ilin ĉe la tradicia lerneja festo dum la lasta semajnfino de la ferioj. Alie Maria nepre ne estis granda festulino, sed ĉefe ĉar siaj gepatroj apenaŭ permesis al ŝi fari ion ajn, kiu iris preta la regularoj pri junulara protekto. Plej ofte ili estis sufiĉe konservativaj kaj malmodernaj laŭ siaj vidpunktoj, kaj preferis teni sian karan filinon for. Sed ili faris escepton por lernejaj festoj, precipe kiam Maria tranoktis ĉe Bettina, kaj ili tiam povis transdoni siajn gvidajn taskojn al la patrino de Bettina. Fine la knabinoj tie nur devis transiri la straton por atingi hejmon. Ĉar ili ĉiuokaze pasigos tempon kune dum la tuta tempo ekde la sekvanta semajno, ĉifoje ankaŭ Dalia estos tie. Ŝi loĝis eĉ pli malproksime en la kamparo ol Maria, kaj ĉiam dependis de siaj gepatroj por preni ŝin. Tial ŝi estis tiel feliĉa tranokti kun Bettina ĉifoje. Dum la 3 knabinoj transiris la straton kaj iris al la lerneja konstruaĵo, ili rimarkis, ke io speciala estis en la aero. La studentoj staris kune en grupoj en la antaŭkorto, ĉar la bando ankoraŭ estis okupata per la sonkontrolado. Ĉu estis ilia imago, aŭ ĉu eĉ la testado de la mikrofonoj sonis malsame ol kutime? Sendube nova estis la sono de tenorsaksofono, same kiel la knabo, kiu ludis ĝin. La buklohara, profunde sunbrunigita giganto kun la dezertĉapelo turregis super siaj sambandanoj, kiuj certe ne estis malaltaj, kaj alportis tutnovan sonon kaj svingon en la bando, eĉ per la mallongaj frazoj, kiujn li ludis por la sontesto. Nun la pordoj malfermiĝis, dum la bando retiriĝis al flanka ĉambro. La streĉo havis duonhoron por atingi bolpunkton, dum la aŭditorio pleniĝis. Ĉiuj festantoj provizis sin per trinkaĵoj kaj aliĝis al siaj plej bonaj amikoj. Estis kvazaŭ ili havus tutnovan bandon, pensis Maria, dum la unuaj notoj sonis.
Ne gravis ĉu la nova muzikisto muĝis per la saksofono, laboris per la klavaro aŭ prenis la gitaron. Ĉiu estis bonega, kaj la etoso estis pli bona ol iam ajn, eĉ pli bona ol tiam, kiam Hanso ankoraŭ ludis. Tiam la Aŭstraliano, ĉar ne povis esti iu alia, kiu faris ĉiujn anoncojn en tiel akĉentata angla lingvo, ankaŭ kaptis la mikrofonon por kanti. Kaj ne nur la menso de Maria ĉesis funkcii, kiel flipermaŝino, se oni tro forte skuis ĝin. Kia sexalloga baritono, kiu flatis la orelojn de ĉiu aŭskultantino kaj igis ilin ĉiujn voli esti kun ĉi tiu junulo, eĉ se nur dum unu nokto. Ekrigardo al ŝiaj du kunulinoj montris al Maria, ke Bettina kaj Dalia ankaŭ freneziĝis, kaj preskaŭ komencis salivi. Ho jes, indis veni, eĉ se ne estis Hanso, kiu sorĉis ilin ĉiujn. Kiel vira sireno, la antikva lingvoscienciulino kaj historiistino en Maria demandis al si, ĉu ili ĉiuj transformiĝos en porkinojn. La bruoj faritaj, precipe de la pli junaj, tre memorigis pri la knarado en porkejo. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco, kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!